Tuhuria asa mamukah ulot di bagasan stereo satu mardalah kodiga mari dihita sa ayat non baru martangnya ya mari deh langsung dibaca ayat lalu martangnya amang pendeta sonima acara daboy upata pahapi mamuhai ulota. Mari kita ikut Yesus. Ikut Yesus dorong aku biar holana. Ikut Yesus dorong aku biar holana. Ikut iba narap au natotong majang au. Biar biar molo Yesus doaki. Dong sama biar nama au mangihut do tuhaki. Somon hatani Tuhan nagabe si begiota dia para sadayon ima di parloni opung Marco Doli siang tengah-tengah ni keluarga besar berduka ima keluarga nabambang di Wahyu pasal 2 ayat 10 sadari doksong. Janganlah takut terhadap apapun yang harus engkau derita. Sesungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang dari kamu ke dalam penjara, supaya kamu dicobai, dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Siapa bertelinga, hendaklah mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat. Bagaimana barang siapa menang, ia tidak akan menderita apa-apa oleh kematian yang kedua. Somani mahatani Tuhan dihita bahwa parmodur natadalani di bagasan melukta di Portidion tentu godangdo akatan tangan bahwa pemerintahan. Jalai memang nunga di surathon alana hita jelma pardosa. Jalah mangolu mahita di bagasan kesusahan doon pemberitaan ima alani sigolis. Alay idok odisop hita caduhna tarlumobi keluarga besar na berduka. Jangan takut. Unang mabiar hamu alana didok di sonat ini nang pegodang pangajunan roh tuhita alay adong sada pakirimon dihita manang ise na setia sampai mati. Aku akan mengaruniakan mahkota kehidupan. Ya opung Marco Dolion marumur 95 tahun tetap do dijaga nasida semon dia nama persaut itu hari jalah pos rohatta nak ini nunga takas tapi di saluhutna somon dia do kesaksian siap kamu pinoparna aka contoh teladan si hutono muna marhite-hite paronya mangon jalah pos roha marhite ayato alana setia doa mangon satu akhir di moduna somon janji Tuhan aku akan mengaruniakan mahkota kehidupan. Ino di manidok na kini amangina manangin sina marbigi. Tangi hong ba. Gudang do jolma mabigi alinak manangin hong. Ale posroha molo tabe hudi huddo somon dia pardalani opung Marco Dolion.
sian kesaksian mulai ke ihut na kini sian sudi hamo pinoparna didok kamudo amaton amatan na burjo didok kamudo amaton na paragama jalan kurang sitiruon sian nasiya nangido hita tua mata pardekan basay asa dilian manian gogo dihamus sa luhut na tarlumobi keluarga besar na berduka siang giat dilihat dihamu pasu-pasu jalah marhite-hite pasu-pasu ni Tuhan tong boy tirwota ahananunga na tinggal mga asa molo sa tira hita sampai akhir ibagasan haporsop adong sa dapat kinimon di hita marhite-hite ro Jesus paduaniho bidok na kinison dan dapat tape hamatian paduaniho aliyaha dapat ta dipahehe mah kana mati di bagasan Tuhan dipajupa mah dohon saluhut keluarga na mangulu jalah disima hita bersuka cita ganti duka cita nampe godang aka pencobaan aka tantangan pangujunan na roh tu hita selama hita na mangulun ale sudei diganti di matanu hasal mahita setia sampai akhir. Opung Marco Doli bunga diselesaikan perjalanan hidupnya di Portugal. 95 tahun mangolui mana godang akapoda godang akan nasihatnya dilihat Tuhan siang giat manian marhite-hite acara natabayan di Sadario mamasu-masu ma Tuhan tu saluhut pinoparni opung Marco om asabui dituruhamu songong hapersam ya mangon songon haburjon ya mangon asa sudi ditikiro Jesus padua liho boy hita pajumpa jalah sudi tangison gabi digati lohot sukacita kiranya Tuhan akan memberkati kita berdoa. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan sorga, pada hari ini Tuhan, kami datang ke hadapan Tuhan untuk menyerahkan seluruh keluarga besar yang berduka, keluarga besar Opung Marco Doli, di mana Tuhan sudah izinkan untuk sementara orang tua yang kami kasihi beristirahat dari jelih di dunia ini. Ya Bapa, Engkaulah sumber segala penghiburan, Engkaulah sumber segala penghidupan. Ke tangan-Mu kami serahkan hidup kami, agar apa yang telah ditinggalkan oleh Opung Marco Doli ini semuanya menjadi ingatan yang baik di tengah-tengah keluarga. Biarlah melalui teladan iman yang dimiliki, teladan kebenaran yang sudah dihidupkan, akan hidup sepeninggal daripada amang ini, sehingga semua keluarga besar Opung Marco Doli akan merasakan berkat Tuhan dalam kehidupan mereka. Seluruh rangkaian acara adat sampai untuk pelepasan jenazah yang kami akan laksanakan hari ini, ya Bapa, kami serahkan semua ke tangan-Mu. Berikanlah cuaca yang baik sepanjang hari ini, agar seluruh rangkaian acara ini akan menjadi satu berkat bagi keluarga besar dan kami semua, sukacita di dalam kehidupan kami ini. Sekalipun kami mengalami duka cita oleh karena meninggalnya orang tua yang dikasihi ini, tapi kami memiliki janji dan kepercayaan sesuai dengan iman yang kami miliki dan firman yang kami dengar, bahwa Engkau akan memberikan mahkota kemenangan bagi mereka yang setia sampai akhir. Biarlah Tuhan iman kami akan dikuatkan, akan diperteguhkan untuk rangkaian acara ini, sehingga apapun yang kami lakukan di tempat ini berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami. Kami mau sembahkan hanya melalui anak-Mu Yesus Kristus yang telah menjadi Tuhan dan Juru Selamat kami. Dalam nama Yesus kami persembahkan doa ini. Amin. Amin. Sahabat pemerintah, semua saya dan Dio akan saya kita bela di sini. Jadi
Lapa satu lu sal peduli nama kami. Amang guru. Tulay kami itu amang guru kami. Jadi wah udah mau makan tahu atau mau saudi nama jadi dari masalah Horas dia memburu nami disok kami roh tulang marga siap tuli nah baru sempat tuli lahor semua nah udah sempat tuli tuh orang baru disorak kau memburu tu berdirian Roma kami tulang nah ben ulos tuh disiki persoalan ngomong buru rodo kami tulangmu nah ben ulos bang tuh ngomong buru sonare mang buru omma ulos barbudi sian kami tulangmu sian turis mamora ulos sabuk ma panggabian sabuk ma parhorasan tu sudah pinang parmon amang guru pasal jadi asal sipoli mama mulai ditutup seorang naik matutu atau ini pasal usab siang kami muda-muda siang tuli simamon asal balita mapagabi tumbukan sudaruan harimu magabi moramu masih pauloloan asal hinawa bahwa situlan binola batu saya tubuh anak masalah mahamu doboru ngabui paulaya sa usab batu matian nunggu ako masarta di Sopulo sabon yang borot sahak man yang sudah pinaparna oras talaga yan so ni mamang borot mo yan Amang Raja Inang Soribada dison hamin wain jongjong imahasuhuton pinoparni damang nami nau parjolo modingon nang manoktor mahami alani mangido mahami tuhamu amang do taminang ya kamajo partikia di hami molotung hu patu pahami penuaing dison musik dang na mga lidak kunagok manang alani si hadongon nami alay pagogohon domat dongani suara nami mangido tu julo ni dibata majalo aka pasu-pasuna alani yakam majo di hami partikian buah ma parmusik nami nung abang diamu ala di batado si mula di nasa nadong si topa sa ludot pamisina ala ni amang parmusik nami alu-alu hukama tua mata nomor tua di bata maulia tema laos di partikianon kota kami do aka amat taraja inata soribada naliat nalulu nalau mga jarajari do manutur-nuturi hami alani amang marsubahami bakam majo adu-alu kamu ma tua mataraja dot inata soribada mauliate ma asa siajur na mula-mula siajur mula topa baik damang matulo di hami godang mula-mula laus padung dama tu godang soba maliate mamang asa lam tungdengkan parngulun nami lihat matutua kaparorasan lihat mapar panggabiat di hami asudon karluwi itu penoparni damang nauk suar matuon baik damang ma godang seliat diati asa mangaliat kami
Mauliat mamang nunga di baik dabang godang lihat jadi ima partikia di hami jadi pasauton ma amat dana martua di bata sahak ma
sa makanauli sa manadinggan ya kami pinoparni damang naksal maduong alani tinaw muel tiyo na binatuan muatan baik damang madihami gudang sitiyo tiyo las paduma dam matuasada. Jamu damang dainang ya kau ma sautik tikri hami asa di jauh kami jujur ngolu ni na tua-tua namion. Parjolo ma dimulai hami si anok pun nami na markuaro pulopit ima opung ni amanamion. Ya pulopit mangalap boru ni rajai boru pasaribu gabelo pun namion dileau di nasidar dana opat, 2 may bawa, 2 boru-boru. Ia anak siakangan, 5 na margoar, opu marhonong. Opu marhonong mangalap boru ni rajai, boru sinaga, dot boru pajaitan. Anak na nomor 2, opu soti, jalaynya opung namion mangalap boru ni rajai boru siaturi dohot boru ni rajai boru si mamora. Boru ni opung namion opung soti siakangan mang nomor sada marhamulian tu anak ni naboru nami marga Silitonga. Nomor 2 naboru nami marhamulian tu anak ni amang boru naboru nami marga Hutasoy. Opung nami opung na margoaro pusoti gabir opung namion dileau diri nasida dada anak 10 ono may bawa 4 boru ia anak nomor 1 manang siakangan 5 opu boho mangalap boru ni rajai boru siaturi. Anak nomor 2 opu Marco 5 na tua-tua nami na tadopadopi di Jolota mangalap boru ni rajai boru sian lobus regar. Anak nomor 3 5 na margoar opu Fero mangalap boru ni rajai boru hasibuan. Nomor 4 na margoar opu Jenita na mangalap boru ni rajai boru sianipar. Nomor 5 na mangalap boru ni rajai boru purba. Anak nomor 6 mangalap boru ni rajai boru si Nurat. Satabi. Okay. Satabi jamu damang dainang ala kebetulan buah jauh riwayat hidup ni amanamion anggina si nomor japudan pas lama jahau naus si nomor saya udah nomor 5 sunari nomor 5 mangalapon ni Raja Boru Purba jalaon man yang nomor sepudan na kebetulan sunari modding di Jakarta mangalapon ni Raja Boru Sinurat biar sekarang dopes tapi mungkin sekarang mudah-mudahan bertanya kita Tuhan campur tangan damang nedang ulu timuse boru ni opu nami ono pusoti ada opat imesyakangan marhamulian matu anak ini naboru nami marga tabunan. Nomor 2 naboru nami marhamulian tuan naboru nami marga 5 juta. Nomor 3 naboru nami marhamulian mangalap dialap amang anak ni naboru nami marga Pajaitan. Jalan naboru nami si nomor 4 marhamulian may tu marga 5 juta.
Sa may tatu Opung Marco anak si Paidua si anak pun nami ima amanata do pero pidijolta sonarion. Ia korni ama namion na margo arbiskan na baban mga laporu ni rajai porusian salub sregar tubuh maibana tanggal 5 bulan 2 tahun 1930 moding tepat tanggal 6 bulan 6 2025 hari Jumat pukul 3.30 manang setengah 4 pagi. Umur ni ama namion 55 tahun. Ia mang namion gabedo di pasu-pasu tuat do tuibana dadana pahopu satu nini do nono. Anak na tolu, boru na tolu. Ia anak na siakangan imana margoar hiras na baban manang dijo may bapak Marco au sadiri mangalapor ni rajai borusian sian lubs regar. Di pas-pasu tuat udah hamda dana tolu yoi may bawa sada boru jala di leon pau pusada. Anak nomor 2 nama Goar Lamik Nababan manang Bapak Richard mangalapor ni rajai boru pasaribu di pas-pasu tuat dunia sida opat dadanak bawa sada boru tolu jala pahopu 5. Anak nomor tolu nama Goar Thompson Nababan manang Bapak Angel di pasu-pasu tua Indonesia sida dadana 2 boru. Boru na tolu, boru nomor sada imana marguar Nurmaya Nababan di guar mayo di jo mayo Point Rios para mulia do iwoto namiot tu anak ni nabor nami marga parapa. Di leon sida dadana anak tolu boru sada pahopu sada. Boru na to nami nomor 2 imana marguar Risma Nababan manang opu indah para mulia tu anak nina boru nami marga tobing sia tarutung di pas-pasu tu ada sida 5 dadana bawa mai 2 boru tolu jala nunga di leon pas-pasu tuan tu sida pahopu pitu jala anak nomor tolu boru nomor tolu 5 nomor goar Purnama Nababan manama Ramos di pas-pasu tu ada sida bawa 2 boru 2. So ni mag jala punguma sudah pinoparni damangon 55 halak anak kon na paupuna do nini do nono. Ima jujur ngolu ni itu namion dabuy pa buhami tuhamu damang day nang butima. Sibatan nami tuhamu pamuron nami. Tuhamu pamuron nami asarade hamu. 10 orang ma siak kami hula-hula una tulang muna siak turis mamora. Asa para di hamu yari si ulos paniari namaniari na urina regan tu hamu pinopor ni amang burukon. Boha. Dia nama nope ya lebih warung guru. Kalau lebih hamiamu balas baru hamu. Taringot tulos. Jelaskan? Ido kan putang ajo. Dia apa sih dia komunitas nak berjuli deh. Ada. Jadi ina pati kosong damang buru satu. Oh. Saya damai itu guru, saya damai itu anak, saya damai itu pinopang, saya damai itu pahopu, saya damai itu pahopu sepuluh. Kami natulang, pas-pasumi mana tulang, noksaha may, kalau tupe sa tulang kami si Mamora na dosa turu na pasatun ulos tuhami geleng na, atong marsela sorang nami ada tulang. So ni majuhat sa kami. Mari hamu bagus kami. Dulu ada penting na kalau namulo sa anak kami. Asa sa muda na sa muda. Asa may daw mo to ko muda. Takas mo may damang kayo tukod ang sopa. Samari na pasanto dari kita kami hami itu anak pernami
Asabetang nama godang mangalian, godang marmeme, godang sampai-sampai las kisimak patu baramang seluruhnya asal masa kami dalam nikah yang kami. songotan yang nami turi batang asa mangir bang marihamu kapas tengah barro mangir bang marihamu kagabiun ni anak dongdang di boru mangir bang matutong ni mo kabisu mangir bang matutong ng tiyak kadus ni raw habi tujulan na riyo
suang songoni bulus naga cendak hina asa kasi gajang umur mahmud jalan Eropa parangnya manggoronannya jalabu yang utotong masih kau juga song dengan lot ideologi masih pajujuan nang suang songoni bulus sitoro ratu asa torok maribu masa luhuna dihamu akka peparangnya manggoronami peparang na koronami na iboto nami songon na dokon na jojo maroon nami nung anak ko pasangan kami sa luhuna songon na lagi kita nami ito di batang asa sahat na solo sahat tuwot yan nung atakas sumasahat kami songon na litan yang namin nakingat to hamong yan akon nami ulos kaya pag sitoro rabu ulos na gajang kami tamamaso maamat na batang horas mahmu saha jala saha tu na nami ya suara tama makor wala akatulak 10 jari-jari berbicara semajuju walau tukpe walau hata masuk bahami pemurumuna tamu raja nami ulang nami batu malas marhamuna raja nami mau ada bang boru bicara mereka kami narmenak nobo hinguna gak bicara orang semak akhir handoli open dengan permisi kami askarot kami mendapat ulang nami nama nomor ulang nami bedang majo musik na patusi
songoni tema dia hamu amang goro nami saluhumna takas nakin huida kami dang apa nang tong holong iro hamuna marurupo kami hula-hula muna takas do mare-mare di bek kamu tangan nami kami tama masuk mama tadi bata sedang ditebak di bata mari hamu akka si zaman di tangan tiga benani hula silur na pinah tujuan neron asabu musi kau jaga sani patu pamuna tuaka habis saluhumna hula-hula muna molo pinah soni hata nauli hata pasu nang sepasa ton nami tu hamuna horas mahmu nak kon nami horas mahmu hula-hula na butima jadi soni mari hamu parmusi kami akan kasih pulau amang parmusi ulan na bersertikio neng asa pedamang ma tinahui na multio bina tupanguhatan asa pedamang ma godak si tio las paruang damang ma tugodang kasahatan. acara namang iyo. Tuh, pilopar ni bibere namion. Dua mah, butima sekali. Sohu pesata mi dopi acara nami babu majaga manggoro. Na parjuru sahali pasahat hata nauli. Na paduahon pasahat ulos. Na patuluhon manipuli totor nami. Tarsongoni mani patumaroha. Jala tanda ni dalutuk solok doi di bakona tanda na tutu adong doru nang tuho-tuhona. Marhitaima raja ni amang boru siak kami tulang muna. Ima nalaho pasahat ulos panyari tu boparan ni amang buruon. Ima naung tahatai di tingki maria raja. Tiga tayo amang boru di kota muna be. Ikut do pulang ada di suku masuk. Biga teh tajal sa tulak ta. Sa pulobat. Sa pulobat na tulak. Oh, 14. Jadi semono namang boru. Mau lupa manat sida hutu, manatan du sida gomi. Nah udok kami di Sinuai. Nah 10 ton. Nang usaha dun si Majuko do tebersian. Ungat lang, sa. Oh, sama toran nama kami. Sama toran nama kami. Nama orang lang. Idot to, ngasa manati ta maksud tu, ngasa hobo to kami doon no. Maksud tu lang. Alasan kamu do to sa Majuko. Oh no. La sekalian may dorana mitla. Idot eh. Gabi jala hora salana kami nama nabori dulu nyak kamang boru do ba. Oh lo telah. Jadi sebelumnya ulos pasohamu jo aw makatay. Anope. Tio pamuma ulosi sada 2. Sada bihamu paparan na punta Pusgirman. Pasatamu sara tu paparan ni punta opu silumongga. Opu silumongga na isyo na ngadia. Tio benar. Ko pasaton. Paparan ni punta opu simaradal. Nyon. Rapamu. Tapanako paparan ni punta opu simanalham. Paparan ni opu unang sali suribuan. Paparan ni opunta opu si jangauluan. Paparan ni opunta kira mo gabi ganakingan. Paparan ni opunta opu si Jumahat. Dos marohamu amangda. Paparan ni opunta opu si Silo. Paparan ni opunta opu Diama opu Ramli. Nga opu Silo nga. Opu Diama opu Ramli. Asari iso puntai pasatulos. Sian utusan sian boru sudi. Boru. Tu paribamunan no, narong ko paribamunan. Sedang arong. Daw siyang boru son. Oh lo. Ina maksud tu ano kulak kamu na marpestain ng notong rebo. Ngabe. Oposisihat ini payung tamu ba? Ayo lo dulu ba.
oposisihan. Kapuji matuhatta di parsaurata di obasom di buguni alaman pangatarannya anak parebasan di buruon. Ima marhide nombor hat amang buruon tumobot tuhatta. Doron nami siap kula muna naturut dohami berduka cita. Manang naro dohami marhabuk roha di panading ni amang buruon. Ang giyak mamang buron sesuai dot amal bakti dot aporsiaonna di jalo Tuhan gabi parjabar di ngolu na manoktongi ima surgo kasonangan naung pinaraden itu hakta diakan aporsia dihamu pinoparna doron nami ang giyak kamu boy tarsongon lote di duluk masih sahut-sahutan sadahamu ya duluk sadatong nang tuturuan mangalului dalam ningulu di pamatang nang ngulu di partodion suang samone matong nang diruhut di paradagan diakka kameluan akamang guru disok kubu kami urus sitorok Prabu mamit tamau torok ma pinoparmuna tuari na mangihu satu amu saunatan istua-tua nama dok bintang na rumeristo punna sumorok di dolok ni purbadua di pasorakon di batari tonga ni keluarga muna anak ririsdo baru torok dongang muna may takas sa urmatua ang giat mamarhite ulanon gabe markadon somonadian marsibatudo somodalan laos marhinaka mo somodolo yaka parsaulierro siapon di daging naktor di muna tuari na mangihut saut makan istua-tua na mandok uali dolok parbubuan ditoruan matong nang partanggalan jupang dihamuna niluluan dapat matong nang najinalahan. Marhite ulano ditangiang pangiduat tuari na mangiuton. Di sahapon tuhat kamadihamu bareng kagabi. Di sahapon bareng kahoras. Muladong namot tadi bagasan rohamuna. Lububi manguladong akka panay na ito di bagasamuna. Ang giat ma. Tuhat ta parubat na sumurungi. Nalau mananggali isya pamatang muna asapiu nunidang di botohamu jala tanggal suri botohamu tuhiras nama roha nang pamatang muna tuari na mangihu amang boru ang giyak matudikin na naingron ditangiang pangiduan nami uatudolok kamu mengalak kadapotan ang kapapagan na lomak tuturuan hamu mijur dapotan mual na tiyo ditonga-tonga pihamu dapotan padaraman na tabak di pasu-pasu Tuhan main diakah gabion na moraon ng bisuk na pinarsitan rohamu na disapot Tuhan tamay atong saut masonatan istua-tua na magdok di pasurakon di Batama di utong-utongan ni keluarga muna ka anak siya katutubo na uli pa isorang na takas tuwi takas uluan imana songon parmahan ni sumatat batahi songon pamuroy sumatat sior songon paningkala sa bulot tali perhatiha seorang monggal jala paralamat pada turus naboy pangaluan ni nabili pangopasok-pasan ni namawas malih matutuin na huwag kamang bolo imatang yang pangiduan nami Tuhamu asa tumang tuari na mangihuton mamasuk-masuk amat tanah mertua di bata ang giyak madia pehon di sabubuna kapar saulihani dituakot di abaramuna akan nauli na rin gani di pahabing dia biang muna ka hamoraw na gabion ng asubong-subong tuaka tiki na mangiuton atau orang mesti kota masih sapang ngawalu macapal di balian di huta marang ngawalu perbutuhan mangalilit permata mangawalu kata nauli at nadenggan pasu gabi pasu horas na pinasanya kami hula-hula muna nang tulang muna si majudak takas metong apo muna martongan dia gabi mang kumina horas asa ope mang burung asa upasatan ngurus dagat jamon asa ulos suri-suri don narjong-riong di tonga-tonga dihamu paparan na mengurun ingot na hamu diruhut ingot matong nang ditona dari opil pasat kami mon asa marot terjuhamnya deh gaya bilang amang batara guru mutul batara guru mendapotan para tadi bibir para pustaha di tolonan. Nama saya sobat amat nomor 2 di bata
Napasang santona dia ka jolma na tinopana. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Mula ni dut malata. Mula ni jolma, mula ni onggang marsuara. Persirangan nyai perdumuan ni namarhosa. Naing mula-mula kami amang batara guru mudul. Baik damang joli kami gondang mula-mula. Laus padumu may gondang tuamak tusompa. Tuamak ka na mertua ni bata. Namang gogomi perlu tahun. Baik damang naulinay. Nakabang buruate. Jadi ope amang namalo nami. Asang dia marmeme daging, marmeme tongtong dinami, menuai sahala, mengulo yang makan mertua di bata pilihkan iluluanon. Bedamang diami godang sapur marmeme. Asang dia di basa tuatak kanauli, kasadaun, kamraun hagabiun tianak purnamion. Bedamang naulinay.
asal orang nami sonatan istiwa tua asa tiko mai di sumur gajang matong nangai di bodar luhut nama hamu gawe si gajang umur laos si toro pinopar emma tuturin namu amang borasa sonarong nama ngalusi asa si raja indah mai si raja indah pati pa jujung pinggan di hos nyari horas daging muna horas nak todi tupahon ya puta muda jadi asa taki mawalang galinggang jalagarigi di budian nyareo di poparan yang mangboro di pasorak di bata anak raja partahi dot burumu natakas raja paremi soni majo hata mandor noris silon nami wah mangboro si dorong muna dahe kolong itu kami mari di sini ma akatulang masalah surah nami ya memang boro kalian bisa ngoni tulang 10 jari-jari pembesar semua jujur walau tupe pelatang masuk baraja nami tulas marhamuna ada suka bulu ala sakit palia dan sudah ada tuhum nami ala sunan nami susadia open main baraja nami mengerari mahamu asaro mahami gabe emang boro open main korusi kami asaro nami manor batulang nami hululan nami bedang majau musik no partusi sihan omma turajang turun namanang panandohina omma di pariban nami o di tulang nami sebenarnya kami itu bagi tulang nami halo kami do tulang tahun akhirnya tulang 5 juta iya tunang nomor maduk kualisi alai sadar di kami betul-betul saya butuh dengan tempat
Pinigi mamat tanah mertua di mata pinita di luluanu di pogun yang laman pangatarannya anak parempasan di buruan. Denok marnatapak kita namar hula marboru masih pasaurat damai marhide parborhat nyamang buruan. Nung ngatakan sudah lohami. Ima pagkabaran na balgay na pinasak muna. Jalatong di pasat kamu tuh habis masih tuh natong di. Didok na tua-tua hinutur na karaka karik de gebeng-gebeng. Rohamu marsoba tuh rak mardoa kebeng. Ditangiang pangidot tua mata na martua di mata ang dia matung di pailen separion na tumangiyot do nami. Marsikat matongi di hamu di nauli. Marbalos may di hamu na dinggan. Marhite gabi na niulan muna. Sinurtong nang nabinamuna turas na mo tuwag kaari na mangihot. At ito pinangan si Poring mabinokka ni Tarabunga. Muli ito sanggar maya Poring, muli ito lubag tang nang sa dua. Horas di ako pagdalan-dalan makamutong ng partiga-tiga. Muli ito magurang makanamay, pek-pek sa ugato kasi tua-tua. Mardak ka ubang muna, limut-limut tong nang tanggurong muna. Di oras ituhan dalam di parsahalay, mahamu di ganun pulau muna. Tujuh pihak muna alaka, doktong matuhata, baik kamu domar muna. Ulang tarik namang iyo dapat itu hatta bisa hapus Tuhan muna ulirin dan tutikina nengro atau ngapain masalah itu apa yang di pinggap pasu luhut namamu horas jalan bertua ada orang pasu-pasu saat masuk saat matu sampean saat main gula unut tahun saat main tahun lebu bihamu horas jalan labian madupu di mahami akamang boruate asal piamang namalu nami mau sipulun nai motor nami kadang mang masahatan las baru matu sitiu-tiu